Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Good morning, everyone. Sanibonani nonke. Welcome to Good News Mission Sunday Service. Siyanemukela ke ebandleni lase Good News Mission namhla ekuseni. Siyanimukela kakhulu kakhulu kakhulu. Are you happy today? Thokozile yini namuhla? Regardless of what situation you are going through, if you say you are happy, God will make you happy. Noma ngabe ngisiphi ke isimo lo engca kuso, nangabe uthi ujabulile naNkulunkulu usho njalo. Tell yourself, "I am happy." Ditshele ukuthi uthokozile. Ask your other brothers and sisters, "Are you happy?" Yes, I am very happy today. If someone asks you why, Makhona ke lokubuta kokuthilele. It's because God makes me happy. Kuthi uNkulunkulu kwenta uthokote. Although you have that difficulty, are you happy? Noma uhlangabetana nalokumatima solo uthokotile. Yes, I am happy Yebo, because ngijabulile. God said, "As sorrowful, yet rejoice always." Ngoba uNkulunkulu usho njalo ukuthi noma uselusizini kodwa hlala njalo uthokotile. Amen. Amen. Oh, you don't have money, but are you still happy? Ute mos imali solo ujabulile. As poor, yet possessing all things. Noma ngiphuyile kodwa nginako konke. Amen. Amen. You are still looking for a job. Are you happy? Solo ufuna umsebenzi ujabulile yini? As having nothing, but possessing all things. Noma ngingenalutho kodwa nginako konke. As poor, yet making many rich. Noma ngiphuyile kodwa ngenta labanengi banjinge. So we are not the people who speak according to the reality, Asikhulumi nje ngemvo lesiyibonako, but according to the truth. Kodwa sikhuluma nje ngemvo leliciniso. Amen. Amen. Today, let us open Genesis chapter 8. Namhla kasifunde incwadi yaGenesis 8. Genesis chapter 8, verse 6. Incwadi yaGenesis 8 verse 6. From verse 6 up to verse 12, I will read in English. So it came to pass at the end of 40 days that Noah opened the window of the ark which he had made. Then he sent out a raven. He sent out a raven which kept going to and fro until the waters had dried up from the earth. He also sent out from himself a dove to see if the waters had receded from the face of the ground. But the dove found no resting place for the sole of her foot. So she returned into the ark to him, for the waters were on the face of the whole earth. So she put out his hand. He put out his hand and took her and drew her into the ark to himself. And he waited yet another 7 days, and again he sent the dove out from the ark. Then the dove came to him in the evening, and behold, a freshly plucked olive leaf was in her mouth. And Noah knew that the waters had receded from the earth. So he waited yet another 7 days and sent out the dove, which did not return again to him anymore. Yes, we read up to verse 12. Sifunze ke sagcina kuverse 12. When we live this spiritual life, Nasiphila ke lempilo yakamoya, we are longing to see the change of our life. Siye sifise ke kubona ke inguquko etimpilweni tethu. We want to experience the power of God. Siyafuna ke futhi nekubona emandla aNkulunkulu. When you have difficulty, you want to overcome that difficult situation. Na kunemadima ke uye ufune ukuncoba lobo madima. If you have a certain goals or desire, you want to achieve those things through prayer and through faith in God. Na uneliphupho tsite ke uye ufune kuliphumelelisa ngekuthandaza nangekukholwa kuNkulunkulu. But although many people go to church, pray, believe in God, Noma abantu labanyenti baya baye esontfweni bathandaze bakholelwa kuNkulunkulu, they don't actually see the change or they don't see the improvement in their life. Abayiboni ke lenchubekela phambili etimpilweni tabo. Most of the case of those who do not see the changes in their life, Labo ke labangayiboni ingucuko etimpilweni tabo, if we study the case, the reason why, nasibukisisa kahle ke lenkinga kutsi leni, it's because they do not have a true faith. Ngilokutsi ke bete ke lokukholwa mbamba. The faith is like a pipe connecting between God and us. Kukholwa ke kufana neliphayiphi lelichumene ke nathi naNkulunkulu. This faith is invisible. Lokukholwa lokungakubonakali. Do you see the faith? Uyakubona yini lokukholwa? When you say that I have faith, can you show it? Nawuthi ke unekukholwa ungakukhombisa yini? It's impossible, right? Angeke kuze kwenteka ngithi. So people do not actually think or do not know whether I do have a faith or not. Bantfu ke abacabangi noma ke abati kutsi banako yini kukholwa noma cha. But if you have this true faith in your heart, Kodwa ke nawe unalokukholwa mbamba enhlitiyweni yakho, whatever you pray, noma ngabe yini in loyithandazelako, whatever situation you are in, noma ngisiphi isimo lokuso, you will find a peace and you will bring forth a change. Utawuthola ke kuthula uphindze ke kubonakale nengucuko. Because God does not just speak the vain words. Ngoba uNkulunkulu akakhulumi nje emagama lalide. Whatever God promises or speaks, Loko uNkulunkulu akwethembisile noma lakakushoko, He will definitely fulfill that. Utawuvele akuphelelise. Amen. Amen. So if you truly believe in God, Nawukholwa mbamba kuNkulunkulu, God will definitely work in your life. uNkulunkulu utawusebenza noma kanjani empilweni yakho. So if you really want to see the change of your life, Nangabe uyafuna mbamba kubona ingucuko empilweni yakho, then you need to have and learn this true faith. Kufanele ube nalokukholwa mbamba. When we live our life, Nasiphila ke impilo yethu, there are two different type of people in this world. Kunabantu ke lababili abehlukene kulomhlaba. Yes, there are many different types and different kinds of heart, Kunetinhlobo ke letehlukene letinyenti, but God always explained into two different kinds for us to understand easily. Kodwa ke uNkulunkulu uye atihlukanise ngetinhlobo letimbili ukuze kutsi sikhone ukucondza kalula. So as we read Genesis chapter 8 today, Nasifundza ke la Genesis 8 namhla, there are 11 kind of spiritual people, Christian. Kunanalihlobo lwebantfu lesingalifanisa nanalihubhulu, And there are dove kinds of Christian. Kunanamakholwa ke lesingawafananisa nelituba. Although you go to church, Noma uya ke esontfweni, attend church service, uya ke tinkonzweni, and come to listen to the words, ute utolalela livi, but among all of us, there are dove kinds of Christian and raven kinds of Christian. Kodwa ke emkhatsini wethu kunanalihlobo lolufanana nemahubhulu nanalihlobo lolufanana nematuba. Here, dove kinds of raven kinds of Christian, Nalihlobo ke lelungemahubhulu, they are the people who is focusing the life of the flesh. Ngilabantfu ke labanakeke impilo yenyama. They are focusing the life of the world. Banakeke impilo yalomhlaba. How can we know that? Singakwati kanjani ke lokho? Here, Noah's Ark represents Jesus Christ. Lapha ke lo mkhumbi waNoah umele ke Jesu Kristu. If any one of you believed in Jesus, Uma ngabe kukhona emkhatsini wenu lokholelwa kuJesu, if any one of you could have the true faith how Jesus died on the cross, washed away your sin, nangabe kukhona ke emkhatsini wethu lonekukholwa mbamba kutsi Jesu wafa kanjani wageza kanjani tono tethu, if you truly believe how Jesus made you righteous and holy through his sacrifice, ukhole mbamba kutsi Jesu wakwenta kanjani kutsi ube ngulolungile noma ube ngulongcwele ngemhlatshelo wakhe, through faith you can receive salvation. Ngekukholwa ungayithola ke insindziso. During the last of last week revival, Emva kweviki leliphelile-ke etimvuselelweni, I gave you a clear definition of salvation, when we can say that we received salvation. Ngichaze kabanti-ke ngensindziso ngathi-ke kungaba kunini lapho ungasho khona ukuthi Do you usindzisiwe. still remember? Ngisakhumbula yini? Who can say that I received salvation? Ngubani-ke longathi yena wemukele insindziso? When you start going to church, Ngalesikhathi ucala-ke esontfweni, when you confess Jesus as your Savior, uvuma Jesu njengemsindzisi wakho, when you accept Jesus as your Savior, umemukela njengemsindzisi wakho, if you confess all your sin and stop doing it anymore, uvuma tono takho uphinde uyekele kutenta futhi, is that the point that you can say that you received salvation? Ngilelo phuzu longasho kulo ukuthi cha wena Salvation sewemukele. and born again is the same. Kusindziswa-ke nekutalwa kabusha kuyafanana. Salvation means that you were born as a sinner but received salvation from sin. Insindziso-ke isho ukuthi wena udelwe kusono wase uthola insindziso. Then you are no more in sin. That's the status of your salvation. Lokusho ukuthi-ke awusekho esonweni. If you are still in sin, Kodwa-ke nangabe solo if usesonweni, you are still sinner, solo kusoni, then you cannot say that you received salvation. Ngeke-ke usho ukuthi cha uyitholile insindziso. When I received salvation Mangithola-ke insindziso through believing in Jesus Christ, ngekukholwa kuJesu Kristu, Jesus saved me from sin. Jesu ungisindzisile esonweni. So I am no more sinner. Ngakho-ke angisesiso sono. I am free from sin. Ngikhululekile esonweni. That's the status that you can say that I received salvation. Ngileso sikhathi-ke la ungasho khona ukuthi ngemukele insindziso. Same as born again. Fanana-ke nekutalwa kabusha. People says I received salvation. Basi-ke bambuke mina I ngimukele am a born insindziso. Again Christian. Ngingumuntu lotelwe kabusha. And they all say I accepted Jesus as my personal savior. Bathi-ke bonke bamemukele Jesu njengemsindzisi wabo. But still they say that I am a sinner. Please, God, forgive me. Please, God, cleanse my sin. Kodwa khona lapho bathi bona batoni bacela kuthethelelwa uNkulunkulu. If you are truly born again, you cannot pray for the asking of forgiveness again and again. Nangabe utelwe kabusha mbamba ngeke uphuke kucele kuthethelelwa kanyenti. The reason why people usually say that I am born again Christian, but still saying that they are sinner, Sizathu lekuthi bantu bathi-ke bona badelwe kabusha kodwa solo bathi batone, is because they do not have the actual faith. Ngilokuthi-ke bete-ke lokukholwa mbamba. The faith Bible requires. Lokukholwa-ke lokudzingwa libhayibheli. The faith God according to the God's standard. Lokukholwa-ke ngekwelizinga laNkulunkulu. People may say, "Oh, I am born again, I received Jesus Christ." Bantu-ke bathi-ke mina ngidelwe kabusha ngimemukele Jesu njengenkosi nemsindzisi. But actually, they don't have that faith how they could become righteous, holy, free from sin. Kodwa-ke bete-ke lokukholwa kokuthi bangaba ngilabalungile njani babe ngilabangcwele bakhululeke esonweni. Then they cannot say they are true Christian. Ngeke-ke basho ukuthi bona bamakholwa mbamba. Maybe they claim that they are Christian as a self-Christian. Mhlawumbe bathi bamakholwa ngalokuthi batenda bona ukuthi babe makholwa. But according to the standard of God, Kodwa-ke ngekwelizinga laNkulunkulu, the true born again Christian is lotelwe kabusha mbamba the nginawo one who believes the death of Jesus Christ. Kuloyo lokholelwa-ke ekufeni kwaJesu Kristu. Through his sacrifice, I am redeemed Ngemhlatshelo wakho mina ngihlengiwe, and I have been made holy, righteous. Ngendiwe ngaba ngilongcwele ngaba ngilolungile. So those who believe God who justified the ungodly, Labo labakholelwa kuNkulunkulu lowemukela labo labangakalungi, his faith will be accounted for righteousness. Kukholwa kwakhe kutawubalelwa kuthiwa ngilolungile. So when you have that actual faith, that faith will be accounted for your righteousness. Nawe naloko ukukholwa kukholwa kwakho kutawubalelwa ukuthi wena ulungile. Amen. Amen. Although you attended church Noma uya 10 ngesonto years, 20 years, or entire of your life, iminyaka lelishumi noma leli-20 noma impilo yakho yonke, although you were a very active member in the church, noma ulimemba nje mhlawumbe lelishukuma, although you have performed all the works of miracle of God, noma ngabe-ke wente imimangaliso lengakanani, no matter how zeal you had believing in Christ, noma ungabe nenshisekelo lengakanani ekukholelweni ngikrestu, it is impossible to please God without faith. Angeke kwenteke ukuthi ungamthokodisa uNkulunkulu ngaphandle kwekukholwa. Amen. Amen. So without having faith, no matter how you try to please God, it is impossible. Noma ke ungaba nekukholwa kungakanani, uma ungakhoni ukumthokodisa uNkulunkulu, ngeke kuze kwenteke. So we teach the basic faith of salvation first, if you first come to our church. Nawufika ke labandleni, sikufundzisa ke le mpilo yekusindziswa yekucatfuta. Because that is very basic. Ngoba lokho kusekuloko ekucatfuta nje. That is a foundation of our spiritual life. Ngoba lokho mhlawumbe singathi kukwekucala impilo yekukholwa. Although you see that you have mistake, shortcoming, and making mistake, Noma ungathi mhlawumbe kukhona labo ongangenti kahle khona, wente emaphutha, when you focus on your act and behavior, it is right that you have to say that I am a sinner. Na utawunaka indlela lowenta ngayo, ungavele usho ukuthi wena usone. But when you read Bible, Kodwa ke nawufundza livi for laNkulunkulu, such sinner us, losoni njengathi, Jesus has to come Jesu kufanele kuthede and through his death, ngekufa kwakhe he sanctified us. Wase-ke uyasihlambulula. He justified us. Wasenta semukeleka. Amen. Amen. So when we believe in the word of God, Nasikholwa-ke kuleli livi laNkulunkulu, what God says and what we see ourselves is totally different. Loku uNkulunkulu akakushoko nangale ndlela thina lesitibona ngayo kwehlukile kakhulu. If you are still affected by what you see, Nangabe usolo utsintfwa kunakulokubonako, you easily being shaken in the faith. Kulula-ke ukuthi unganyakatiseka la kukholweni. But if you focus on the promise, the word of God, Kodwa-ke nawulawunaka sethembiso nelivi laNkulunkulu, which is the truth, lokuliciniso, then your faith can stand still, strong, firmly to satisfy God. Kholwa kwakho kungema kucine futhi kumenedise naNkulunkulu. So the faith is very simple and easy, Kukholwa-ke kulula kakhulu. Regardless of what situation you are in Noma abe ngisiphi-ke simo lokuso, or whatsoever you do. Noma abe ngini leyentako, Believing in the word of God itself is true faith. Lokukholwa-ke livi laNkulunkulu kukukholwa lokho. Amen. Amen. Yes. Whatever situation you are going through, Noma ngisiphi-ke simo lowengcakiso, if you can speak according to the word of God, that is a spiritual person. Na utasibuka ngelivi laNkulunkulu, lokho-ke kukukholwa mbamba. Then let's go back to Genesis chapter 8. Asibuyeleni emuva ke-Genesis 8. And in Genesis chapter 8, there is a people who are in the ark. Kunebantfu-ke lapha kuGenesis labasemkhunjini. Those who are in the ark Labo labasekhatsi emkhunjini are those who are in Christ. Ngulabo labakuKristu. Amen. Amen. Starting from Genesis to all the book of Revelation, Kusuka ke kuGenesis uyofika encwadini yeSembulo, main character of the book is, who is the main character of this book? Who? Jesus. Umuntu lokukhulunywa ngaye lapha ke nguJesu. Right? Angithi? Who is the main character? Ngibani ke lokukhulunywa ngaye la? Yes, Jesus is the main character of this Bible. NguJesu ke lo lokukhulunywa ngaye la eBhayibhelini. Then, whichever chapter you read, you can discover the image of Jesus Christ. Noma ngabe ngisiphi sehluko losifundza, utawukhandza ke isithombe saJesu. Here, through this Noah's Ark story, God also wants to manifest Jesus Christ. Kule ndzaba ke yaNoah, yemkhumbi waNoah, uNkulunkulu ke ufuna kusitshengisa Jesu. God wants to share about Jesus Christ. uNkulunkulu ke ufuna kusitshela ngaJesu Kristu. So don't be surprised that I am preaching about Jesus after reading Genesis. Ungamangali ke nangikhuluma ngaJesu sengifunze ke incwadi yaGenesis. Even after reading any book of Exodus, I can pick Jesus Christ and explain to you. Noma ngafundza incwadi ya-Exodus, ngafike ngimthole Jesu bese ngiyamchaza kini. Leviticus, we can discover the image of Jesus and introduce Jesus to you. Nasencwadini yemaLevi ngafike ngimthole Jesu bese ngiyamveta kini. Oh, Pastor, but Jesus came to the earth in the New Testament. Awumfundisi, ngoba Jesu ufike ke emhlabeni eTestamenteni lelisha. I can say no. Ngingasho ukuthi cha. Jesus did not come in the New Testament. Ukuthi Jesu akafikanga kwiTestament lelisha. Jesus already came in the heart of God from the beginning of the world. Jesu ke wafika enhlitiyweni yaNkulunkulu ekucaleni kwemhlaba. Because God planned in his mind. Ngoba luhlelo laNkulunkulu belisengcondvweni yakhe. Amen. Amen. So thy will, the will of God, which was planned in heaven, is already on the earth. Ngoba lentsandvo yaNkulunkulu lebeyihlelwe emazulwini seyivele ikhona emhlabeni. If you see this world through that perspective, you can really start living the new, different life. Nawe ibuka ke lelivi ngalendlela yelivi ungaphila ke impilo yekuphumelela. From the beginning, very beginning of the world, God already planned to send Jesus Christ as a savior. Kusukela ekuqaleni kwemhlaba uNkulunkulu wavele wahlela kuthumela Jesu emhlabeni. Then, at the Adam Eve time, was Jesus there? Ngalesikhathi sa-Adam na-Eva Jesu bekakhona yini? Huh? Adam and Eve's time, was Jesus there? Bekakhona yini ngesikhathi sa-Adam na-Eva? Yes. Yebo. That's how Adam and Eve could receive salvation after committing sin, abandoned from the Eden, Garden of Eden. Ngileyo ndlela ke Adam na-Eva bathola insindziso engadzeni yase-Edeni. Cain and Abel's time, was there Jesus? Ngesikhathi sa-Abela ke naKhayini bekakhona yini Yes. Jesu? That's how Abel could receive salvation by faith. Ngileyo ndlela phela Abel athola ngayo ke insindziso ngekukholwa. Jacob and Esau's time, was there Jesus? Jakobe na-Esau bekakhona yini Jesu? Yes. Yebo. There was a Jesus, so Jacob could receive blessing not by his work but by the will of God. Bekakhona Jesu ngakho Jakobe athola ke sibusiso hayi ngemisebenzi yakhe kodwa ngaNkulunkulu. At the Joseph's time, was there a Jesus? Ngesikhathi saJosefa bekakhona yini Jesu? Yebo. So when you read all the book of Genesis, you can discover the image of Jesus Christ. Mawufunda incwadi yaGenesis yonke neya-Exodus ungamthola isithombe saJesu. Through Noah's story, God also shows us anyone who come into the ark. In other words, anyone who come into Jesus will be saved. Kulendzaba ke yaNoah siyafundza ke ukuthi uNkulunkulu wonke lotawungena emkhunjini waNoah lokufana nokuthi loyo longena kuJesu Whether you are a criminal, murderer, noma busigebengu noma umbulali evildoer, naNoah if you come into the ark, na ungena ke kulomkhumbi if whosoever you were, noma ngabe ngubani if you only come into the ark, you will not receive the judgment of God. Wangena nje emkhunjini awunawuthola ke sehlulelo saNkulunkulu. I think most of you are confused. When can I say amen? After pastor preaching in English or after interpreter interpreting in Siswati? Labanye ke badidekile abacondzi ukuthi kumele basho nini ukuthi amen, kumele basho emva kokuba umfundisi acedze yini noma emva kwalo lokhu umshado. Anytime you feel like. Noma ngisiphi isikhathi lova ngaso. Don't wait. Ungemi. When you listen to the word, this is the word of God, then you say, "Amen." Awulalela ke livi laNkulunkulu ngoba livi laNkulunkulu ufuna usho kakhulu ukuthi amen. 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 Yes. If you raise your voice saying amen louder than the interpreter, she will raise more voice to deliver the message. Na uthi amen kakhulu ke uze nalo lokhu umshako utawube sowumemeta kakhulu. So even after I speak in English anytime or after in Siswati, anytime, any chance, you have to speak out "amen" loudly. Noma sengishito ke mina ngesingisi kufanele usho kakhulu ukuthi amen. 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 Are you a fluorescent light bird? Fluorescent bird is coming. Ding, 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 ding. So don't hesitate, don't wait until other people to say amen. If you listen to the word, not the time that you are touched. When you listen to the word, you have to say amen. Ungangabadi ke uzumele lomunye asho ukuthi amen ngalesikhathi nje uva livi likuthinta kufuna usho ukuthi amen. Whosoever come into the ark, Loyo longena kwemkhunjini whether you are a criminal noma kusigebengu or you are uneducated, noma ungafundzi whether you are poor noma uphuyile or smart, noma uhlakaniphile foolish, noma usilima idiot, noma ngabe usilima good, noma ukahle bad, noma umbi handsome, noma umuhle ugly, noma umubi whosoever you are, noma ube if ngubani you come into the ark, noma. Uma ungangena nje emkhunjini. In another word, if you believe his sacrifice, Mawukholelwa ke kulomhlatshelo. if you believe he died on the cross and washed away your sins, Nawukholwa ukuthi wafa esiphambanweni wageza tonke tono if you takho. believe Jesus sanctified you, Nawukholwa ukuthi Jesu if you wakuhlambulula. believe Jesus justified you, Mawukhumbula ukuthi Jesu ke wakwemukela. Whosoever come into the ark of the Lord Loyo luyawungena ke emkhunjini waNkulunkulu. will be saved, Utabe usindzisiwe. Will pass the judgment. Utabe sewuvele kwehluleka. Judgment of God cannot come and strike and reach unto them. Kwehluleka kwaNkulunkulu akunawufika kuye. Amen. Amen. Yes. If any one of you come into the ark, Mangabe wonke utawungena emkhunjini. Then no more judgment. Sekude kwehlulelwa. Hallelujah. Amen. Yes, the judgment of fire will not reach unto you. Lokuhlulela kwemlilo akunawufika kuwe. Judgment of sin will not affect you. Lokwehlulela kwesono akunawukuthinza wena. That's how important for you to have this faith in Jesus Christ. Ngakho kumcoka ukuthi ube nalokukholwa kuJesu Kristu. Amen. Amen. If you read Romans chapter 8 verse 1, Nawufundza incwadi yabaseRoma. Those who are in Christ Jesus, there is no condemnation. Labo labakuKristu Jesu sekude kulahlwa. Who has no condemnation? Ngubani lode kuye kulahlwa? If you are in Christ Jesus, no condemnation. NawukuKristu Jesu kude kulahlwa. Whatever sin you may commit, no Noma condemnation. ngisiphi isono losentile kude kulahlwa. How many sin you may commit, no Noma condemnation. tingaki kude kulahlwa. How serious sin you may commit, no condemnation. Noma ngabe usende kanjani kude kulahlwa. Why? Leni Because Jesus received all the judgment on our behalf. ngoba Jesu wakwemukela konke lokho kwehlulela esikhundleni. That's why you have no condemnation. Ngakho kude kulahlwa. Even in Christ, if you are continuously condemned, Mangabe sewukuKristu kodwa uchubeka utilahla. Then everyone, that Christ is fake Christ. Sonke ke loyo Kristu loyo kusho ukuthi Fake. Uyi-phone call. Hong Kong. Fake Christ, not the real Christ. Akusiye lo Kristu mbamba. Although you go to church, Noma uye esontweni. If you still continue condemned, Na uchubeka if utilahla. You still feel guilty, Uba solo uba if you nelicala. Still cry Solo ukhala. For asking forgiveness, Cela kuthethelelwe. Then that is not a true Christ. Akusesiye Kristu mbamba loyo. If you come into the true Christ, Ufika ke kuKristu mbamba. Oh, I am free. Bese uthi ha ngikhululekile. I am no more sinner. Sesisesono. I am righteous. Kulungile. Sesitandululiwe kwababalekela. Amen. Amen. Yes, that's the true faith. Lokho ke kukholwa mbamba. If you come into Christ, Nawuta ke Kristu no condemnation. Akusekho kulahlwa. Hallelujah. Amen. Because Jesus received all the judgment on our behalf. Ngoba Jesu wethola konke ke lokwehlulelwa esikhundleni sethu. If Satan condemned you again, Nangabe Sathane aphinza kulahla. Hey, you committed this sin. Athi wena wente I sono. Saw you, I know what you did. Ubonile ngiyathi ukuthi wenteni. There is a movie named "I Know What You Did Last Vacation." Lokusho ukuthi ke yini? It's very horror movie. So Satan says, "I know what you did last night. Uthi ke Sathane ngiyathi ukuthi wenteni itolo ebusuku. I know what you did." Ngiyathi ukuthi wenteni. Satan will whisper. Khona la takuhlebela kona Satan will Sathane. condemn you. Utakulahla Sathane. Then you can say, Lapho kungathi "Go and ask to Jesus. Uthi ke hamba uyobuta Jesu. Ask him if he left that sin still in me or he had already taken even that sin." Hamba umbute ukuthi wasishiya leso sono noma uvele usithethe. Go and ask Jesus. Hamba ubuta Jesu. Then Jesus would say what? Jesu utawuthini ke? Sesitandululiwe kwabakwanikwenyenga. We are sanctified once and for all. Jesus would say what? Utawuthini ke Jesu? It is finished. Utathi kuphelele. Kuphelele. Amen. This is what Jesus will definitely say. Ngiloko ke Jesu latawukusho. So if you are in Christ, is there any condemnation or judgment come to affect you? Nangabe ke uKristu kukhona yini kulahlwa noma kwehlulelwa lokutawuta kuwe? No. Cha. Then can you live freely in sin? Ungaphila yini ke ukhululekile esonweni? Because Jesus washed away your sins once for all, now I can live in sin, I can freely follow my desire, I can just do whatever I want. Ngoba Jesu wakuhlambulula esonweni sakho kwaba kanye kwenela, so ungaphila nje ukhululeke esonweni. That also is not a true faith. Lokho-ke akusiko kukholwa mbamba. Amen. Amen. If you truly believe in Christ, Nangabe ukholelwa mbamba Kristu, God will lead you to live profitable life to the will of God. uNkulunkulu-ke utakuhola ukuthi uphile impilo lekahle kuNkulunkulu. So God wants to teach us today through this raven and dove story. uNkulunkulu ufuna kusifundisa-ke naye indzaba yelihubhulu nayelituba. Among those who received salvation through Noah's ark. Labo labatholeke insindziso ngemkhumbi waNowa. Any animal who entered into the ark, they are saved one, right? Tonke-ke tilwane letangena-ke emkhumbini waNowa ngileto letasindziswa ngithi. Then are they the true believer or the fake believer? Ngabe-ke letikholwa mbamba noma mhlawumbe ngileti letingumdubulo nje? Did they become a true Christian or the fake Christian? Ngabe bamakholwa mbamba noma ngilomdubulo wemakholo? If they already came into the ark and passed all the judgment of God, are they a true Christian or the self-Christian? Mangabe sebendlulile-ke kulokwehlulela basekhathi-ke emkhumbini waNowa, ngabe bakholwa mbamba noma basiwo amakholwa mbamba? Yes, they are the true believer and true Christian. Bamakholwa mbamba. They have already passed the judgment, Sebavele bendlulile kwahlulelweni. Right? Amen. But among the people who received salvation, they are the people who is living like raven type of life. Kodwa-ke kulabo labamaKrestu kunebantfu labaphila-ke le mpilo lefanana neyelokubhulu. When all the animals get into the ark, Ngesikhathi-ke tonke letilwane tingena emkhunjini, God instructed Noah, uNkulunkulu wasewutshela Nowa. "Noah, Wathi Nowa, prepare enough food wathi lungisa-ke kudla to lokwenele feed all these animals." khona kondla tonke-ke letilwane. So these animals are not going to eat each other. Lokwenta kutsi letilwane tingakhoni kutsi tingadlana And even todvwana. for you, for your family, you need to prepare enough food. Nawe futhi nemndeni wakho ufuna ulungise kudla So lokwanele. actually, God provided enough food for all the creature who was saved in the ark to live and survive for one year. uNkulunkulu walungisa-ke kudla-ke kwaletilwane letilekakhatsi emkhunjini ukuthi tikhone kuphila umnyaka munye. Can you imagine how much food Noah has to procure? Awusowucabanga ukuthi-ke ngekudla kungakanani ukuthi loku kungakalungiswa nguNowa. But God provided Noah everything what they needed. Kodwa-ke Nowa walungisa konke labebakudzinga. So for the lion, tiger, rhino, elephant, all the animal, they could survive with enough food. Walungisela kudla lokwenele kwato tonke leto tilwane. Then what about this raven? Asesicabange-ke nanalo. Raven and dove, though both of them, they were also provided enough food while they were living in the ark. Leli hubhulu-ke naleli tuba nako la ngekhathi kwakulungiselelwe ukudla lokwenele. Right? Angithi. Noah wanted to know where is the water level now? Nowa bekafuna kwati-ke ukuthi ingabe lamanti sekangakanani. Can we open and come out from the ark now? Singavula siphume yini emkhunjini ya? Noah wanted to know where is the level of water. Bekafuna kwati-ke Nowa ukuthi lamanti ingabe sekangakanani. So he first chose raven. Kwekuqala-ke kwase ukhetha-ke leli hubhulu. "Hey raven, go out and please check if there is any water on the ground." Wathi hamba-ke uyohlola ukuthi ingabe emanti sekangakanani emhlabeni. The purpose of Noah releasing this raven Injongo-ke yaNowa ukuthi akhulule leli hubhulu to see where Bona. Is now the water level. Ukuthi lamanti sekangakanani. But raven, he didn't think of the will of Noah. Kodwa-ke leli hubhulu alizange liyicabange intsambo yaNowa. This raven was a selfish man. Leli hubhulu-ke beliticabangela lona. Yes, raven is not a man, but in the way of we explain humankind, raven was selfish. Noma lingesiyo umuntu kodwa-ke sibuka le ndlela lelicabanga ngayo ukuthi beliticabangela lona. Raven did not appreciate Noah or Noah's ark. Alizange ke lelihubhulu likuthathe njengendlela lekahle. Noah provided all that enough food for raven, Noma bekaliniketeke konke lokudla lelihubhulu, but raven could not satisfy with those. Kodwa lizange lenetiswe kuloko kudla. "Ah, this food is not good for me. Ukuthi lokudla lokhu akusiko kahle kimi. I need my meat." Mina ngifuna kudla lokwathi kusanyamana. You need your meat, Funa inyama. Right? Angithi? I need my meat. Ngifuna ke inyama. What is the raven's meat? Yini ke inyama yelihubhulu? Dead body, Tidumbu tetilwane. Right? Raven, they enjoy corpse, Lihubhulu ke liyatsandza ke intfo letifele. Carcass. Sidumbu. So raven goes here and there, sitting on the carcass of the animals and human to eat that carcass. Leli hubhulu belihamba lihlala tidunjini tebantfu netilwane lidla. Why raven was eating that carcass? Leni lidleke leli tidumbu? Is it because Noah did not provide enough food for him? Ngilothi bekudeni kudla emva emkhunjini? Noah prepared enough food for raven, dove, every animal. Noah walungisa ke kudla lokwenele kwayo leli hubhulu nato tonke tilwane letingekhatsi. And they were being provided by Noah. Bebaniketwa ke nguye Noah. That Noah's ark was a perfect condition for all the animals to survive. Lo mkhumbi kwawaNoah bowusesimeni lesikahle ukuthi betingaphila tonke. But raven did not satisfy all these Noah's provision. Kodwa ke leli hubhulu alizange lenetiswe ngiko konke lobeluniketwa nguNoah The konke. raven was looking for the freshly things according to its nature. Leli hubhulu ke belihamba liyotifunela ke tintfo tenyama ngendlela lelidaleke ngayo. Yes, we are all born as a raven. Sonke ke sidalwe sinjengalamahubhulu. Selfish, Siyaticabangela. Self-centered, Sitinaka tsine. And we consider ourselves first, Sitibeka nje tsine embili. Sinful, Sigcwele kona. Lustful, Sinenkhanuko. Deceitful, Siyayengana. Evil, Sibabi. Freshly. Tsine sibenyama. We are such human, right? Singilabo bantfu laba ngithi. But now, if you entered into the ark, Kodwa ke nyalo nawungena ngekhatsi emkhunjini. Now through Noah's ark, you are born again. Ngalo mkhumbi waNoah kusho ukuthi wemdelwe kabusha. When you came into Jesus Christ, Nawufika ke kuJesu Kristu. You are no more to live as who you are. Awuphili njengoba bowuphila kucala. If you believe in Jesus Christ, Nawukholwa kuJesu Kristu. It is no more you who are living. Akusesiwe wena lophilayo. It is Christ who lives in us. uKristu lophila So kimi. Bible says all things have passed. Tonke tintfo ke setendlulile. Now behold, we became a new creation. Nyalo ke sowusidalwa lesisha. We became a new person. Sowumuntfu lomusha. Amen. Amen. We are dead in sin Tsine with Christ. Sesifile ke tsine sonweni. And now we are resurrected in the spirit of Jesus Christ. Tsine sesivusiwe ngamoya waJesu So Kristu. if you received salvation, Nawuthola ke insindziso. If you are now in Christ Jesus, NawukuKristu Jesu. You are not living as yourself. Awusatiphileli wena. You are no more selfish person. Awusesiyo umuntu You are oticabangelako. No more fleshly man. Wena awusesiyo umuntu You ohamba are no ngenyama. More lustful. Awusesiyo umuntu ogcwele You are no inkanuko. More focusing on your flesh. Wena awusahambi ngenyama You yakho. Became a man who lived for Christ. Ungumuntu ke lokuphilela Kristu. Now you are made to live for the will of God, So wendiwe ukuthi uphilele intsambo yaNkulunkulu. Not for you to live according to your fleshly desire. Continue. Hayi ukuthi uphile ke wena ngekwenyama sonke isikhathi. Raven, although Raven received salvation through Noah's and Noah's ark, Noma ke leli hubhulu lathola kusindziswa ngemkhumbi waNoah. Raven still followed the previous nature. Lihubhulu solo lilandzela ke lemvelaphi yalo. Raven still follow and pursue the desire of its own flesh. Solo ke lilandzela ke loko lokukhanuka inyama yalo. So when Noah released Raven, Ngalesikhathi ke alikhulula ke leli hubhulu. Raven was so happy. Yoo-hoo! Belithokote kakhulu ke leli hubhulu. Let me go and eat carcass. Angihambe ke ngiyokudla ke letinyama. You know how tiresome Raven it lived its own life? Uyacabanga ukuthi beyiphila ke impilo yekugcinwa kangakanani? By the time when Raven came out, there was no even tree. Ngalesikhathi liphuma betingabonakali ngisho tihlahla. Still all the water was full. Lamanti ke bekasolo agcwele. Because soon after raven was released, dove was released. Ngoba masinyane nje selikhululiwe likubhulu lase kulandzela ke lituba. Dove could not bring any leaf of a tree, Alizange libuye ngisho naleli cembe lesihlahla. Which means still all the tree was under the water, Lokusho ukuthi ke letihlahla betisolo tingaphasi kwalamanti. Right? Angithi. Then raven went out earlier than the dove. Lokusho ukuthi leli kubhulu lahamba kucala kunaleli tuba. Then imagine the situation, the time raven was released. Asewucabange ke lesikhathi ngalesikhathi likubhulu. Actually, raven had nowhere to sit. Belide nalendzawo yekuhlala leli kubhulu. Raven had no even a branch where it can rest on. Bekute ngisho neligala la lingafike liphumule khona. Then where raven could survive? Belingaphila kanjani ke leli kubhulu? Raven always have to fly. Bekufanele ukuthi lichubeke lindize siphelane. Oh, tired. Oh. Bese lidziniwe. To enjoy what? Kuze likhone ukuthokotela ini? To enjoy that rotten carcass. Lithole letidumbu letibolile. Oh, let me eat this carcass. Ukuthi asengidleke nasidumbu nasi. Eat a little bit of this. Ngidleke kancane la. And when the carcass is sink down, Ngalesikhathi ke lesidumbu sishona phansi. Then it move to the another one Bese iyahamba ke liya kulesinye isidumbu. And eat the dead body of carcass. Bese idla ke letidumbu letifile. What is the dead body in this world? Yini ke lesidumbu la The things of the flesh. Kuletintfo ke tenyama. When you focus on the life of the earth, Nawunaka ke impilo yalomhlaba. In the eyes of God, Emehlweni kaNkulunkulu. This earth is already judged. Lo mhlaba ke sewuvele wehluleka. If you focus on the things of this world, fleshly things, Nawunaka ke tintfo talomhlaba tintfo tenyama. That is the earthly carcass what raven enjoyed. Nguletidumbu ke lapho leli kubhulu la lithokozisa khona. Here, even among Christians, Nalapho emkhathini wethu although singamaKrestu. Today you are saying that you are saved, you are born again, Noma ningathi namuhla ke nine nisindzisiwe still nizelwe kabusha. Many brethren, they are focusing on the life of the earth. Kodwa ke bantu abaningi solo banaka ke le mpilo yalamhlabeni. What should I eat? Ukuthi ngitawudlani. What should I wear? Ngitawugcokani. What should I drink? Ngitawunathani. Where should I live? Ngitawuhlala kuphi. What am I going to survive for? Ngitawuphilela ini. So we human, while we are living in this world, we still focus on the things of the world for our flesh. Sine bantfu sisaphila lamhlabeni sinaka ke letintfo talamhlabeni inyama yethu. What is our priority? Yini ke into ekumele siyibeke embili? If you are a student, studying is a priority. Nangabe umntwana esikolo ukudadisha ke into yokucala le. If you are a graduate looking for a job, must be your priority. Nangabe ke sowucedzile enyuvesi kufanele kufuna umsebenzi kube into yakho yokucala. If you are a responsible person in your family, parents, Nangabe ungumtali. Yes, your priority will be the things of the family issue, feed your children and send them to the school. Umsebenzi wakho ukuthi unakeke umndeni wakho ebantfu bakho bahambe baye esikoleni. If you are not a Christian, that's right. Nangabe awusiwumkrestu kukahle. You have to diligently work for the life of the earth only. That's okay. Kufanele ke uphishaneke unake leto tintfo talamhlabeni. But now, if you became a Christian, Kodwa ke nasewucale kuba ngumkrestu. You are no more person who is living only for you, only for your family, only for yourself. Awusesiyo umuntu lotiphilela wena noma mhlawumbe nemndeni wakho. There is a purpose of God creating us, saving us, and making us to live on the earth. Kunenjongo ke yaNkulunkulu yokuthi asidale aphindze asisindzise lamhlabeni. Just like Noah had a purpose when he released this raven. Njengoba naNowa waba nenjongo nakakhulula leli kubhulu. God has his own purpose, uNkulunkulu ke unenjongo yakhe. Creating us, Usidala. Saving us, Asisindzisa. And making us to live the daily life. Ukuthi asende siphile ke impilo ya onke malanga. What is the will of God? Yini ke intsambo yaNkulunkulu? What is the purpose of our life? Yini injongo yempilo yethu? Noah want to check where is the water level. Bekafuna kuhlola ke Noah ukuthi ngabe lamanti sekangakanani. So depends on the water level. I want to open the door of the Noah and we can go out and multiply and live the life of subduing the earth. Kutawuya-ke ngekutsi lamanti angakanani, bese ngivula umnyango, sesiyaphuma-ke, siyahamba, siyawukanza, siphindze sidle-ke nemhlaba. Amen. Amen. God's purpose is for us Injongo yaNkulunkulu ukuthi to thina spread the gospel, ukuthi thina sishumayele livangeli, save other souls, sisindzise imiphefumulo lemibi, preach the truth, sishumayele liciniso, and forgive their sins, sishumayele nekuthethelelwa kwetono, and do the work of God. sente kumsebenzi waNkulunkulu. That is the clear purpose of God creating us on the earth. Nguleyo-ke injongo yaNkulunkulu lecacile ukuthi asidale thina. But when Noah released the raven, Ngalesikhathi-ke Nowa akhulula-ke leli hubhulu, even the raven became a new creation, nalo leli hubhulu laba sidalwa lesisha. Isn't it? Angithi Before, raven used to live for its own flesh alone. Ngaphambilini leli hubhulu lalitiphilela lona. Before, raven, they liked carcass. Yes, that's right. Ngaphambilini leli hubhulu belitsandza-ke tintfo letifile. But without eating carcass, raven could survive in the Noah's ark, being provided all the food from Noah. Kodwa-ke beliphila lakhathi emkhunjini sidla konke lokudla Nowa bekalungisele kona. Isn't it? Does it mean that raven still need a carcass? Ngabe besolo lidzinga tintfo letifile? Or the raven continue being fed by Noah to survive? Ngoba belichubeka liphila noma lodliwa nguNowa. Noah's food is enough. Lokudla kwaNowa bekwenele. Amen. Amen. But why raven forgot about all the new spiritual being that he became and went back to his previous life? Leni-ke kutsi leli hubhulu likhohlwe ngiko konke lokuphila belikuphila bese libuyele emuva liyophila impilo yalo? Because Satan always deceives us to go back to our previous nature and previous desire of the flesh. Ngoba Sathane uhlala sihlebela njalo ukuthi sibuyele emuva kwimvelaphi yethu lapho besona khona. Although we all became a new creation Noma sonke sibe sidalwa in Christ Jesus, Kristu Jesu, we are no more sinners. Asesitotono. We are no more selfish. Asesiso bantu We are no abacabangela. more people focusing on the life of the earth. Asisanaki imvo yatimvo talamhlabeni. All these things will be added on you when you preach the gospel. Tonke letimvo titakwengetelelwa kuwe nangabe ushumayela livangeli. When you work for the kingdom of God and His righteousness, Na usebentela ke lo mbuso waNkulunkulu nekulunga kwakhe, everything will be added unto you. Tonke letimvo tiyakwengetetelwa kuwe. Matthew chapter 7 says what? Mateyu 7 uthini? Do not worry. Usingakhathaleki. What shall I eat? What shall I drink? What shall I wear? Utawugcokani? Why do you have to worry about those things of the world? Leni ukhathatheke ngaletimvo temhlaba? If you seek the kingdom of God, seek the kingdom of God and His righteousness first. Funa ke umbuso waNkulunkulu nekulunga kwakhe kucala. That is the command of God. Loko kukuyala kwaNkulunkulu. That is the will of God. Kuyintsandvo yaNkulunkulu. That is the purpose of our life. Injongo yempilo yethu. Seek the kingdom of God and His righteousness first. Funa umbuso waNkulunkulu nekulunga kwakhe kucala. Everything shall be added unto you. Konke kutawungetetelwa kuwe. There are the people who receive the provision from God. Kukhona ke labathola timvo kuNkulunkulu. But many of us Kodwa ke sonke still try to live the life of raven. Kodwa ke siphila ke impilo yelihubhulu. Raven is getting food by its own effort, by its own labor. Leli hubhulu lizama kuthola kudla ngemitamo yalo. Raven has to try flying here and there to eat the carcass here and there, Leli hubhulu lindiza liye lapha nalapha solo lifuna kudla lidle lapha nalapha, having no even place to sit and relax. Lide nendzawo lapho lingafike lihlale khona liphumule. If you live, prioritize of your fleshly life, Nangabe uphila impilo ubeka le mpilo yakho you yalamhlabeni always kuqala, have to be stressed. Kufanele ukhathatheke You ngaso sonke always isikhathi. have to be tired. Kufanele udzinwe. You always have to take the burden of your life for your family. Funa uthwaleke lo mthwalo uthwalele umndeni wakho. You will barely survive with your family, having no joy, having no happiness, having no true happiness in your life, having only stress, having burden, having struggle, end up you struggle your life. Nitawuphila ke impilo nemndeni wenu yekukhathatheka ngaso sonke isikhathi. But there is a new life. Kodwa ke kunempilo lesha. If you don't live for yourself, Nawatiphileli wena, if you live for Christ, uphilela Kristu. if you look and seek the kingdom of God and His righteousness first, Ufuna ke umbuso waNkulunkulu nekulunga kwakhe then kuqala. now God will provide all your needs. uNkulunkulu ke utawuhlangabetana netidzingo takho. Amen. Amen. If you experience of the God's provision, you do not want to try to live for yourself. Nawuke wakubona kuna kwaNkulunkulu awunawuzama ukutiphilela wena. Let's suppose Asesithi ke by you working for the gospel, usebentela livangeli. God provides all your needs. Ahlangabetane netidzingo takho tonke. God provide your house. Akuniketeke indlu, God provide your food. akuniketeke kudla, God provide all your job. akuniketeke nemsebenzi. God provide your children's. Akunikete School ahlangabetane netidzingo tesikolo tebantfwana bakho. Then compare to the people who is working very hard to procure the land, to build their own house, to send their children school fee. Uticatsanisa ke nalaba labasebenta ngemandla abo ukuthi bathole indzawo bakhe baphindze banake netidzingo tebantfwana babo. I'm not saying you don't have to go to work, earn money to send your children school fee and build a house and do focus on your life, physical life on the earth. Angisho ukuthi bantu bangayi kuyofuna umsebenzi basebenze banake bantfwana babo. But I want to ask, what is the priority in your life? Ngifuna kubutana ukuthi yini ke lokubeka embili kuqala empilweni If yakho. your priority is for you and your family to survive, Mangabe ke wena lokukuqala kokuthi umndeni wakho niphile, then you have to worry. kufanele ke bese What should uyakhathazeka. I eat? Ukuthi ndawudlani? What should I drink? Ndawunathani? What should I wear? Ngawugqokani? How can I survive? Ngawuphila kanjani? That must be your priority and focus. Lokho kufanele kube yinto yokuqala loyinakayo. And when you have enough time, Kodwa ngena isikhathi lesanele, you try to preach the gospel. uhambe uyoshumayela ivangeli. Now you try to do the works of God. Uhambe unake imisebenzi yaNkulunkulu. Then you cannot really live for the glory of God. Awunawukhona kuphilela inkantolo yaNkulunkulu. Because you will have a lot of excuses. Ngoba utaba netincabelo Oh, this week because of this I couldn't. Kuthi ngenxa yaloku naloku angakhona. Oh, this time because of that I couldn't. Kuthi ngoba nginaku nanaku ngangakhona. Oh, because I was tired I couldn't. Ngalo kuthi bengigciniwe angakhona. So you will continue live the life of reverend. Utawuqhubeka uphileke empilweni hubhulu. You will survive Utawuphila. tires. Uphile impilo yokugcina. You will survive with all the tired. Utawuphila tiredness. kodwa ke kunaloko kugcina. You have to work Kufanele usebenze. for yourself, Usebentele for wena, your family, umndeni wakho. to procure your place, Kuthi nibe nendzawo to lekhaya. feed your children. Khona kubondla abantwana bakho. You have to work hard like Reverend, struggling, going here and there. Funa usebenze ke utikhandla njenganaloku ubhulu liya lena nalena. The Bible says, IBhayibheli lithi kept going to and fro. Kept going to and fro. Verse. Verse 7. Belihamba lizulazula. Jula jula. Zulazula. Jula jula. Wandering. Wandering. Yes. Jula jula. You have to keep doing jula jula. Wandering, going here and going there. Uzulazule uye lena nalena. How tiresome it will be, Utawugcinwa kangakanani? isn't it? Amen. Isn't it? Angithi. But let's read the raven. Asesifunze ngelihubhulu. I'm sorry, dove. Sifunze ngelituba. When Noah released the dove, Ngalesikhathi Noah ke alikhulula lelituba. dove went out to sea. Lahamba ke lituba layobuka. Dove clearly understood the will and the purpose of Noah. Lelituba ke layiconza kahle ke injongo yalo. Why Noah released me out? Leni Noah angikhulule. Noah wants to see where is the level of the ground. Bekafuna kubona ukuthi ke And lamanzi the level of the kangakanani. water. So that all these people in the Noah's ark can come out. Kuze kuthi bonke labantu labasekhathi emkhunjini bangaphumela ngaphandle. Dove understood the will of God clearly. Lelituba layiconza ke injongo yaNkulunkulu ngalokucaca. So when dove came out, there was no tree, there was no place where dove could sit. Maliphuma ke lituba bekude tihlahla lapho bengahlala khona. Very amazing, interesting thing. Nakwe lokumangalisako. Raven was still there. Leli hubhulu lalisolo lilenga. Raven was still wandering, Belisolo lizulazula leli. Roaming around, jula jula, Belisolo lizulazula. Jula jula, no, roaming around. Raven is still surviving there in that tough situation. Belisolo lihubhulu liphila khona lapho kulesimo lesimatima. Raven is still outside in the world, Lelihubhulu solo lingaphandle emhlabeni. Although there is no place to sit. Noma kude indzawo yokuhlala. Still survive in that troublesome Kodwa situation. liyaphila kuleyo mbilo lelimatima. But dove Kodwa ke lituba quickly came back. lasekusheshe liyabuya. Amen. Amen. Why? Le Because dove knows, ah, this world, there is nothing that I can settle down. Kuthi lase liyabona ukuthi kulo mhlaba kude intfo This lengakhona. Carcass is no more my food. Kuthi ke le tintfo letifile akusesiko kudla kwami. These things of the world cannot be my desire. Letintfo talo mhlaba atisito tintfo letingaba These carcass cannot satisfy my spirit anymore. Letintfo letifile Let me go back to Noah, who can feed me spiritually. Asengibuyele emuva kuNoah lotawukhona If kungondla. I go there, I believe that Noah will feed me physically as well. Mangibuyele emva ke Noah utangondla ke kamoya phindze angondle nasenyameni. So dove has tasted the cares of Noah. Leli tuba ke likhonile kukubona lokunakwa nguNoah. If I go back to the Noah's ark, Nangibuyele emva emkhumbini waNoah I have a perfect rest to sit. Nginendzawo ke lekahle la ngingaphumula I khona. Can sit on, La ngingakhona kuhlala I can khona. Sleep there peacefully. Phindze ngilale ngekuthula. Every meal Noah feed us. Sonke isikhathi ke Noah uyasondla. Yes, this is a perfect place where I can dwell. Le ndzawo lekahle la ngafike ngihlale khona. I need to quickly go back to Noah's ark. Fanele ngibuyele emva masinyane. I need Noah's care. Ngifuna kunakwa nguNoah. I need Noah's provision. Ngifuna kunakekelwa nguNoah. So dove quickly came back. Leli tuba ke lasheshe labuyela emuva. But still in that tough situation, Raven is julazula, Lesimo lesimatima solo lihubhulu liyazulazula. Going on up. Amen. Like many of you, Njengathi sonke la. Julazula. Without having focus, Ngaphandle kwekuthi kube without having a clear vision, side umbono locacile. Without having a holy food and holy provision from God. Singatholi ukudla lokungcwele nekunakwa kuNkulunkulu. Right? Amen. After 7 days, Emva kwamalanga lasikhombisa Noah released this dove again. Waphindze ke walikhulula futhi leli tuba futhi. Hey dove, go! Hamba tuba. And dove still remember what is the will of Noah. Solo lituba liyakhumbula lokuyintsambo yaNoah lahamba. Oh, now there is an olive tree leaf. Nyalo-ke sekuyabonakala kunetihlahla. Let me go and pluck out the newly freshly leaf Asengifike ngithathe-ke linye licembe kulesihlahla and provide it, return it back to Noah. Ngibuyele emva-ke ngiyoniketa Noah. Then Noah will notice, aha, now water is reduced, so now tree started to give out the new fresh leaf. Utabe sewuyabona-ke Noah ukuthi emanti sekanciphile. Dove came back Labuya-ke leli tuba with that fresh olive tree leaf. Liphethe-ke leli cembe lemkhiwa. Amen. Dove understands perfectly what is the will of Noah. Leli tuba belicondza kahle lokuyintsambo yaNoah And corresponding to the will of Noah. Lakhona-ke kuchumanisa le ntsambo yakho neyaNoah. And waited 7 more days. Laphindze wema-ke emalanga lasikhombisa. Noah, a dove should not come back anymore. Leli tuba langaphindzi labuya. Why? Leni? Now everything dry up. Kutsi yonke intfo sekomile. So that was the sign telling Noah, "Noah, now you can come out with all the creature." Kwakuliphawu-ke lelitshela Nowa ukuthi-ke sowungaphuma-ke nyalo nayo yonke indawo. So dove was a perfect messenger Lelituba-ke kwakusithunywa lesasikahle to Noah kuNowa and satisfied all the purpose of Noah. Wanetisa-ke yonke injongo yaNowa. Dove in the Bible represents the Holy Spirit. Lituba-ke ebhayibhelini limele-ke moya ingcwele. Amen. Amen. When the Holy Spirit came down, when Jesus was took over all the sin of the world, at that time the heaven was open and dove was ascended, I mean descended from heaven. Ngalesikhathi-ke Jesu athatha sono selive kwavuleka lizulu kwehla lituba lafike lehlela kuye. So this dove represents the Holy Spirit in the Bible. Leli tuba-ke limele moya ingcwele ebhayibhelini. Which life you belongs to? Ngiyiphi-ke impilo longakuyo wena? Raven Ngabe kule yelihubhulu or dove? Noma yelituba? Why are we living in this world? Uphilelani-ke kulo mhlaba? For what purpose? Uphilela yiphi injongo? For you to get a better job so that you can earn more and live better life and live stable life? Kuthi uthole-ke impilo lekahle uthole umsebenzi lokahle. If you prioritize such, you have to struggle and live the life of Julajula. Nawuke uthatha leyo mpilo uyibeka kucala utawuphila-ke le mpilo yekuhamba. You cannot find true happiness, true joy, and true settlement. Nawufuna impilo lekahle You always have to struggle. Kufanele uzabalaze. Ah, tiresome. Sengidzinile. Ah, stressed. Sengikhathatekile. That's the life of focusing on the world. Kunaka-ke impilo yalo mhlaba. Even though you earn, noma uhola you will never satisfy with your salary. Awunokwenetiswa kulo mholo wakho. Isn't it? Angithi? Yes. No matter what you achieve, noma ngabe ngikuphi you lokhona cannot kuba satisfy with what you achieve. Awunokwenetiswa tintfo Things lotitfolile. of this world cannot give you the true happiness, true satisfaction. Atinakunika injabulo lengiyona yona. When can you live truly happy life? Ngiyiphi-ke impilo longayiphila lethokotisako? When you live the life of corresponding with the will of God and the purpose of God. Kuphila impilo lefanana neyaNkulunkulu. That's the Nenjongo only yakhe. Time you can live happy, satisfying life. Ngileyo ndlela esingaphila ngayo impilo Although you may get a little, noma ungathwala okuncane but with that little you can live joyful and happy life. Loko lokuncane ungaphila impilo lethokotisayo. Although you may not achieve many things of this world, noma ungathola tintfo letiningi talo mhlaba while you are living this world for the will of God, nawuphila-ke kulo mhlaba uphilela intsandvo from yaNkulunkulu time to time you will experience all the God's provision. Ngaso sonke isikhathi utawuthola kunakekelwa nguNkulunkulu. Let's read 1 Corinthians chapter 9. Asifundzeni incwadi yabaseKorinte bekucala. 1 Corinthians chapter 9, baseKorinte bekucala verse 9. 9. For it is written in the law of Moses, "You shall not muzzle an ox while it treads out the grain." Is it oxen God is concerned about? Verse 9. 9 verse 9 verse 9. Chapter 9 verse 9. Kubhaliwe emthethweni waMose ukuthi ungayifaki isifonyo inkabi nayibhulako konje ngabe uNkulunkulu lokho ukucondzise etinkabini yini? Or does he say it together for our sakes? For our sake, no doubt this is written that he who plows should plow in hope, and he who threshes in hope should be partaker of his hope. Akakucondzisi kithi yini lokho kwabhalelwa thine ngobe umlimi kufanele alime anelithemba nembhulu wemabele abhula anelithemba lekuthola imbasha. Verse 13. Do you not know that those who minister the holy things eat of the things of the temple, and those who serve at the altar partake of the offering of the altar? Anati yini kutsi labaphethe imisebenti yelithempeli badla emnikelweni welithempeli nekutsi labakhonta elatini banesabelo emnikelweni? Even so, the Lord has commanded that those who preach the gospel should live from the gospel. Kuyafanana ke inkosi ikubekile kutsi labamemetela livangeli baphile ngekwelivangeli. Apostle Paul, after he received salvation, he abandoned his all the things. Umphostoli Paul ke emva koba athole livangeli walahla ke tonke tintfo takhe. And he started to live only for preaching the gospel. Wase uyacala ukuphilela ke kushumayela nje livangeli. As a result, he established many churches and saved numerous number of people throughout all the Gentiles. Wase usungula ke emabandla lamaningi usindzisa abantu labaningi betive. While he was preaching the gospel, Asashumayela ke lelivangeli. he didn't have time to work for himself. Akazange abe nesikhathi sekutisebentela yena. He did not even marry, Akazange ashade nekushada. and he only focused on preaching the gospel. Wanaka nje kushumayela livangeli. While he was living that life of apostle, Asaphula ke leyo mpilo yobupostoli. he could experience how God provides all his needs. Wase uyabona ke uNkulunkulu anakekela tonke tidzingo takhe. So those who preach the gospel Labo labashumayela livangeli shall live by what? By the gospel. fanele baphile ke ngekwelivangeli. Amen. Amen. You have lacking, Khona loshoda ngako. you have some financial problem. Ngabe unenkinga Do etimalini? you worry about your future? Ngabe unenkinga nelikusasa lakho? Do you worry about your children? Ngabe unekunaka wamfa Are you babakho? looking for a job? Ufuna umsebenzi? Preach the gospel. Shumayela livangeli. That is the will of God. Lokho kuyintsandvo yaNkulunkulu. There are many people in the world suffering without having the true faith. Kunebantu labaningi labahluphekako emhlabeni ngenxa yokungabi nalo If ukholo. you become a messenger between God and the people of the world, Nangabe uba sithunywa emkhathini waNkulunkulu nebantu balamhlabeni, God will provide all your needs. uNkulunkulu utawunakekela tonke tidzingo takho. The workers deserve to receive the food from the master. Tisebenti kufanele tithole kudla enkosini yabo. If you do the work of gospel, Nangabe usebenta umsebenzi God will be wevangeli, responsible to provide all your needs. uNkulunkulu ke utabe sewuhlangabetana netidzingo When takho. you need shelter, God will provide you a shelter. Nawufuna indzawo yokuhlala, uNkulunkulu utakunika indzawo yokuhlala. When you need your children's school fee, God will provide their No. school fee. Nawufuna imali yekuyisa abantwana esikoleni, uNkulunkulu utakunika. Oh, Pastor, I don't have a job. Then how can I prepare for my family? Ngite-ke umsebenzi mfundisi, ngingalungisela kanjani umndeni wami? Go out, preach the gospel, Hambe ushumayela livangeli. create a cell meeting, Wakhe-ke lapho utawukhona and kushumayela preach the khona. words to anyone. Shumayela livangeli noma ngakubani. And invite them to come to church Bameme bete for esontfweni them to listen to this gospel, ukuze bakhone kulalela for them to livangeli. grow up spiritually. Ukuze bakhone kube bakamoya. Oh, they are busy doing this and that. Then you go and help them. Bayenta lokwa nalokwa, hambe uyobasita. So if you become a messenger between God and these people in the world, Nawuba sithunywa emkhathini waNkulunkulu nalabantu balamhlabeni. you God say, oh, you deserve to receive all my provision. Utawusuke uNkulunkulu wena ufanele kuthola tonke tidzingo takho. If you focus on yourself, Kodwa-ke nawutinaka nje focus wena, on your property, prosperity, unaka-ke kuphumelela kwakho. Jula jula. Go here and there, struggle, sweat, work hard, but having nothing. Uhambe uya lena nalena ujuluka ungatholi lutho. Eish, I work very hard and it seems that I have gained something, but it's same like grasping the winds. Ngisebenze kangaka kodwa-ke Oh, what's going on? Yes, that's the life that you, when you focus on your flesh. Ungathi ubamba umoya ungatholi lutho kunjalo-ke unaka impilo yalamhlabeni. If you preach the gospel, Mangabe ushumayela livangeli, God will provide all your needs. uNkulunkulu utawuhlangabetana netidzingo takho. Amen. Amen. Very interesting thing. Kunanako lokuhlekisanayo. Those who live for the gospel will live more prosperous life than the people who are struggling for their life on their own. Labo labaphilela kushumayela livangeli baphila impilo yokuphumelela kunanaba labanaka impilo yabo. You know why? Uyati umsilele. God's provision far much far better than any human's effort. Kunaka kwaNkulunkulu kungcono kakhulu kunemizamo yemuntu. Don't you want to experience the God's work, God's provision? Uyafuna nikuthola kunakwa uNkulunkulu. You don't really want to receive God's provision? Niyafuna kuthola kunakwa uNkulunkulu. You still want to live jula jula life? Struggling, wandering in this world Phila impilo yokuzabalaza kulomhlaba. to satisfy your flesh, Wenetise inyama to yakho. satisfy your family. Wenetise umndeni wakho. How tiresome it could be. Kuyadzinana kakhulu. And let's read one more chapter, Romans. Romans chapter 5, Asifundzeni ke incwadzi yabaseRoma. Romans chapter 8, Incwadzi yabaseRoma 8. Romans chapter 8, verse 5. Romans chapter 8, verse 5. For those who live according to the flesh set their minds on the things of the flesh, but those who live according to the Spirit, the things of the Spirit. Ngobe labahamba ngakwenyama banaka kwenyama, kodwa labahamba ngamoya banaka kwamoya. If you live according to the flesh, you will set your goals, your mind, your time for the fleshly things. Na uhamba ke ngenyama uthatha tinto takho tonke utinake ngenyama. But if you live according to the Spirit, Kodwa ke na uphila ngamoya you will set into the guidance of Spirit and for the desire of the Spirit. Tonke tintfo utinaka ngekucondziswa ngumoya. Verse 6. For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Kunaka kwenyama kukufa, kodwa kunaka kwamoya kukuphila nekuthula. If you live carnally mind, if you live for the carnally mind, Na uphila ke ngekwenyama, then the Bible says it is the death. Lithi ke kukufa. If you live for the carnally mind, with the carnally mind, that result is death. Mawuphila ke ngekwenyama ke umphumela lokho But if you kufa. Live with the spiritually minded, is life and peace. Kodwa ke nawuphila ngakamoya kuba nekuthula nempilo. Because the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, nor indeed can be. Ngakho ke labanaka kwenyama batitsa kuNkulunkulu ngobe abawuthobeli umthetho waNkulunkulu. While you are focusing on the life of the flesh, Nawusanaka impilo yenyama you cannot please God. Awunakhona kumthokozisa You uNkulunkulu. cannot receive the guidance of the Spirit. Awunakhona kucondziswa ngumoya. Although the church says, let's create the cell meeting, Noma libandla lithi ke asandeni ke let's go out and preach the gospel, asambeni soshumayela ivangeli. Let's invite people to come to receive salvation, Asimeme abantu batothola let's insindiso. Have a revival every weekend. Asibe nemvuselelo ke But still, yokuphela. People who are focusing on the flesh, they don't care. They are busy with their own things. Kodwa labo labanaka kwenyama abanendzaba banaka tintfo tabo. If you focus on the desire of the flesh, Nawunaka ke tinkaniko tenyama then they become an enmity against God. Bese baketitsa ke taNkulunkulu. It is not subject to the law of God. What is the law of God here, Bible says? Abawuthobeli umthetho waNkulunkulu. Ngumuphi lo mthetho waNkulunkulu? Preaching the gospel, Kushumayela livangeli. Working for the works of God, Kusebenta imisebenti yaNkulunkulu. Spreading His will, Kusabalalisa intsambo yakhe. Saving other souls. Kusindzisa ke leminye imiphefumulo. Amen. Amen. That is our law of God, Ngiloyo ke umthetho waNkulunkulu. Will of God. Lokuyintsambo yaNkulunkulu. What God wants to deliver as a priority. uNkulunkulu ufuna ukuthi lokho kube ngilesikubeke embili. What is the God's mandate? Yini ke lo lokufunwa uNkulunkulu? I want to save many people in this world. Ngifuna kusindzisa incumbi yebantfu Even in kulomhlaba. Eswatini, there are many people who is struggling in the world. Nala eSwatini incumbi abantu efuna There are basindziswe. people who are still crying out for their sin. Kunebantu labasolo bakhala bakhalela tono I really tabo. want to save them Ngiyafuna kubasindzisa. Through the preaching of the gospel of Christ. Ngekushunyayelwa kwelivangeli laKristu. Jesus already died for their sin. Jesu sewafa wafela Jesus tono already tabo. shed his blood. Ingati yakhe yachitheka. My son, he completed everything. Indvodzana yami yenta konke. But why are they still crying? Leni Why are they still struggling? Leni baqhubeka Why bazabalala. are they still suffering? Leni baqhubeka bahlupheka. I need my people who can become my messenger. Ngifuna ke bantfu labatabadithunywa tami. Amen. Amen. God is looking for those kinds of Christians. uNkulunkulu kufuna nabantu labafanana nelituba. Actually, we all became a dove Christian. Kahle kahle sonke sibe bantfu labafanana No nelituba. one of us remained as a raven Christian. Kute losele wafanana nelihubhulu. Amen. Amen. But Satan whisper you. Kodwa ke Sathane uyasebela. Hey, you have to prioritize your things, your future, your life, your family, your business first. Kufanele unakeke likusasa lakho, umsebenzi wakho nako konke. Whenever Spirit of God tells you, Ngaso sonke isikhathi moya kaNkulunkulu nakakutshela Ash, I am tired. uthi ke wena ngithinile. Hey, not today. Hayi lamuhla. Next time. Ngalelinye ilanga. Oh, I want to give offering. Ngifuna kunikela. Ish, what about your family? Mina bantfwana bami How are you going batawudlani? to take care of this? Ngitakunakekela njani lokho? Ah, I want to go and visit that person and help him and preach the word. Ngifuna kuya kulo mntu loyana ngifike ngishumayele ivangeli. Hey, don't you need for this and that? Awudzingi yini lokwa naloko? Christmas is coming, you need to prepare more for your family. Khisimusi uyeta, kufanele ulungiselele okuningi And kumndeni for the wakho. next year, you need to prepare all the needs for your children. Lo mnyaka lotayo ufuna ulungiselele tintfo tebantfwana bakho. So while you are focusing on the desire of the flesh, Usanaka leto tintfo tenyama. although you now became a new creation, ready to live for Christ, Noma sewube ngusidalwa lesisha lokuphilela Kristu. Satan deceives us to live like raven. Kodwa Sathane uyasiyenga ukuthi siphile njengemahubhulu. Among of us, Emkhatsini wethu, among all the church brethren, emkhatsini wethu. if you receive salvation, La uthola ke insindziso. we are no more raven. Asisesiwo emahubhulu. Amen. Amen. Is there any raven? Khona lolu hubhulu la. No. Before, Kodwa ngaphambilini, before we received salvation, we were raven. ngaphambi kokuba simukele insindziso besimahubhulu. Yes, before we lived for ourselves. Ngaphambilini besiphilela Before we focused the life on the earth. besiphila ke impilo yalomhlaba. But after receiving salvation, Kodwa emva kokuba sithole insindziso, there is no one who lived like raven. kude lo saphilisa We kwelihubhulu. all became who? Sonke sibe bobani? We all became dove. Sibe Jesus. lijuba longuJesu. Amen. Amen. God had already made us to live as Jesus Christ. uNkulunkulu usente ukuthi siphile njengaJesu. Hallelujah. Amen. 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 So while we are living, following the desire of the flesh, guidance of God, Sisaphila ke silandizela ke tinkaniko tethu. I hope you can experience all the divine provision from God. Ngiyakuthemba ukuthi nitakwebukela ke konke lokhu lokunakekelwa nguNkulunkulu. When I started preaching the gospel, Nangicala ke ngishumayela livangeli. when I dedicated living only for the gospel, Ngitinikela ukuthi ngiphilele nje livangeli I lonke. had a lot of lacking. Bekunetinto etiningi We lengishoda started our church in Malawi without even having a bed, even a sponge mattress. Masicala ke libandla eMalawi bekude ngisho indzawo yekulala umbhedze. As I go through all that hardship while we are preaching the gospel, Ngisendlula kubo bonke lobo maduma ngishumayela livangeli. now God provides everything that we really need for the works of gospel. uNkulunkulu wahlangabetana nako konke lebesikudzinga sikudzingela umsebenzi wakhe. Not